Assalamualaikum. Iye, waalaikumsalam, Bu Haji. Dari mana ki, Ana Alim? Alhamdulillah, pas dari sholat subuh, Bu Haji. Iye, mari ki. Mau ke mana, Nak Ganteng? Iya, Bu Haji. Hidup sehat dong, Bu Haji. Empat sehat, lima sempurna. Bu Haji, pergi dulu kuliah, Bu Haji. Pagi, Bu Haji. Mau ke mana lagi, Nak Ganteng? Pergi dulu kerja, Bu Haji. Oh. Mari ki. Oh, ini ulara. Oh ya, ini bau mamo nai. Oh ya, ini tanana Deng Baji, baji namamu. Rajenna nampai salang bari'basa lampami boya jamang. Kau soalnya terus pare pakammantu. Makin rumahmu terus. Bangun jako, tapi pindah tempat jako. Coba ko lala suruh musim mae. Tongko ulara, ngada jenis tinro. Unjo ulara kai. Punna wassalo mattinro mi sere, bajikangang nipelihara kiti daripada kau. Punna kiti kau balukang. Kau tonseng mae, iya tinro parutusu. Gimana, mulai dari pagi membersihkan kau, belum kau bangun-bangun. Sebentar tu bangun kau lagi, lapar mako. Mau tongko pe ulara. Bangun, bangun, mulai. Mangangko kinciri ko. Mau tongko bapak anu, bapak anu. Nah, saya mami injo HP na kobi. Saya injo, saya janda na boya lalang injo rape. Nakke ta'bakka mena kobi-kobi, saya mami HP na kobi-kobi. Deh. Saya allo-allona na anu injo HP na, natigalli, natigalli. Matokka na tena jamang maraeng. Ampung ancini ko ngaseng anne pa'ruanne. Asigappako. Bapa' ana', sigappako. Kok gua sih? Injo punna nipauangi. Pakamase injo, punna tu nipaua niajara aseng, tena anganu pilangngeri, lampa aseng, napilariki punna bicaraki. Tena naki punna pakamma injo.